Od 10 października 2024 roku Suwałki mają obok herbu nowe logo. Prezydent miasta podpisał zarządzenie w sprawie wprowadzenia księgi znaku i zasad jego użytkowania. Zaniepokojonych uspokajamy. Nowy logotyp tylko nieznacznie różni się od tego, który obowiązywał przez ostatnie lata. Co dla wielu istotne, nie zniknął z logotypu miś uśmiech, choć nowa księga dopuściła również wersję bez lubianego niedźwiadka. Otwarła się droga do użytkowania loga w formie napisu Pogodne Suwałki, ale też i samej nazwy miasta. Nowością jest rodzaj słonecznej korony nad napisem Suwałki, utworzonej z 13 przymiotników. Kluczowe pozostały barwy – niebieska, żółta i czarna, ale też pojawiły się wersje monochromatyczne – czarna i biała. Księga dopuszcza również umieszczanie samego znaku na polach transparentnych, ale też i na określonych precyzyjnie – dwóch odcieniach niebieskiego tła – szarości, czerni, bieli i żółci. Wersje monochromatyczne mają być zgodnie z zasadami wykorzystywane w sytuacji, gdy technika druku nie pozwala na użycie kolorów. Tak zwany sygnet to wciąż ten sam miś, którego w lutym tak głośno i wyraziście broniła lokalna społeczność. Logotyp wskazany w księdze zwyciężył również w ankiecie, którą wypełniali mieszkańcy w ostatnim czasie. Głosujących było niewielu, ale jak widać, obywatelski głos wybił się w tej sprawie wystarczająco mocno. A skoro mowa o ankietach, wciąż trwa ta, w której mieszkańcy Suwałk mają wyłonić gwiazdę estrady, która bawić będzie nas w przyszłoroczne Dni Suwałk. Do tej pory w plebiscycie wzięło udział około 1800 osób, poinformował Kamil Sznel z Wydziału Promocji Miasta. Ankieta wciąż jest dostępna i taka pozostanie jeszcze przez niespełna tydzień. Ostatni dzień na wskazanie wymarzonej gwiazdy polskiej sceny muzycznej to najbliższa niedziela. Póki co nie wiadomo, kto mieści się w pierwszej trójce, z której wyłoniony zostanie tylko jeden artysta.